Iri hunkuna video ga cabe borey se mate kaŋ i ga te ga Gmail feeri. Ifo ga ti Gmail? Hari hinka din boŋ no iri hunkuna iri video ga salaŋ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɲa ka fo sina silaamey. Wa barka kaŋ iri ye ka care kubay hunkuna video wane mo ra koyne, kaŋ ga cabe borey se mate kaŋ i ga Gmail feeri. Hala a ga cabe borey se mate kaŋ i ga Gmail feeri, ifo ga ti Gmail wo bumbo bumbo da? Boro yaŋ waati kulu no i ga ay hã, ifo ga ti Gmail? Wala mo hã, nin kaŋ go goy da bumbo, ni ga di Gmail wo, ifo ga ti Gmail? Gmail, ifo ga ti Gmail? Nafa fo no Gmail gonda portable ra? Misaali, Gmail kaŋ araŋ ga maa i ga ne Gmail, iri ga salaŋ Gmail boŋ, iri ga salaŋ Gmail boŋo. Portable si hin ga hay kulu te da Gmail si a ra. Dogonandiyaŋ boŋ, haŋ kaŋ ga naŋ araŋ ma faham nooya. Hay kulu no a si hin ka te da Gmail si a ra. Portable kaŋ sinda Gmail, wala ay ma ne email, i kulu afolloŋka no, danga ay ma ne boro, amma boro kulu gonda nga maa. Yaadin ga nga mo Gmail nooya, email go no, i kulu go no, afo waani-waani, amma i kulu marganta Gmail day no i ga ne i se. Yaadin ga ifo ga ti nga? Portable kaŋ sinda Gmail, danga day adamayze kaŋ sinda fundi. Ay ga miila kaŋ araŋ go ga faham. Adamayze. Araŋ ga bay kaŋ hunkuna da i ne boro wo fundikooni no. Boro wo sinda fundi. Ngey boro hinka din, araŋ ga bay kaŋ i si te afo. Fundikoono nda bora kaŋ buukwa din i si te afo. Yaadin ga, portable kaŋ sinda Gmail din, nga nda buuko kulu afo. Portable kaŋ gonda Gmail, nga ga ci adamayze fundikoono. Mate kaŋ ga araŋ ga hin ga faham no a dogonandiyaŋ boŋ, kaŋ ay ga hin ga fahamandi araŋ se. Zama ifo se no ay ci yaadin? Da ni portable sinda Gmail, ni ga di kaŋ nga nda buuko kulu afo. Zama hari zambar fo, hay kulu no a si hin ka te bumbo ra. Mate kaŋ day buuko da a go ga kani kala day da i na bare kala day din. To, yaadin no portable kaŋ sinda Gmail mo, buuko day no. Buuko day no. Zama hay kulu kaŋ i ne ma te ni portable ra, a si hin ka te ni se. Application sambuyaŋ, fondo hanna boŋ, a si hin ka sambu ni se. Ni ma koy nangu fooyaŋ ga goy, ni ga di boro fooyaŋ ga ne ngey go ga abonné filaana ga, a si ga te. Ni sinda Gmail. Ni ga di boro yaŋ go no i ma ne application filaana sambu, a si ga te. Ni sinda Gmail. Ni ga di boro yaŋ go no i ma ne furo nangu filaana. I ma ne da ngey furo hantum fo no a kande ngey se. Gmail si ni se. Boro yaŋ go no kaŋ ni ga di portable ga soobay g'i no problème. Gmail si ni se. Iri ga ne araŋ se, Gmail wo day, boro kulu kaŋ gonda Android wala i ma ne tolfon diji koyo wo tuusu-tuuso, sohõ zamani portable wo, nin kulu kaŋ gonda kaŋ sinda Gmail, ma laasaabu kaŋ ni sinda portable. Portable din manti ni wane no. Portable din, a manti ni wane no. Ay ga miila kaŋ araŋ go ga faham. Yaadin ga Gmail a gonda nafa, Gmail a gonda nafa, Gmail a gonda nafa. Portable, da ni bay ni portable sinda Gmail, kulu ma kookari ga a feeri. Da ni bay ni portable sinda Gmail, kulu ma kookari ga Gmail feeri a ra. A se no iri kande borey se video wane. Ba ni portable gonda Gmail mo, Gmail wo ma kookari ga waani a feeriyaŋo, ma kookari ga di mate kaŋ no i ga a feeri nd'a. Dogonandiyaŋ boŋ, araŋ ga maa i ga ne, filaana da ni portable daray, ni hay kulu si tuusu. Wala mo, hã, manti ba wo-din jina. Da ni portable daray, ni ga hin ga ni portable ceeci ga ye ga kand'a ni ga koyne. Da i na ni portable zay, ni ga hin ga du ni portable. Mate no ni ga te da i na ni portable zay ma du ni portable? Doole kala day da Gmail. Mate no ni ga te da ni portable sara, kaŋ a si tun koyne, ni footey, ni numéroey, ni appeley, ni vocaley, ni vidéoey, hay kulu kaŋ go ni se ni wane portable ra, da ni du portable taji, a ma te ni se danga day ni portable zeena no, kaŋ hay kulu ga ye ne haray. Gmail ga ni gaakasinay, wala ay ma ne Gmail no ga wo-din te ni se. Araŋ go ga faham. Da Gmail si a ra, da ni portable daray, ba ni ba ma ye ga kand'a, a si te. Ni si du fondo kaŋ ga kand'a. Fonda kaŋ i ga gana ga kand'a, Gmail no ga ni cabe fonda din. Gmail no ga ni, mate kaŋ i ga ne sohõ, da ni go ga koy nangu fo, doole ni ga fonda gana ga koy. To, fonda kaŋ ni ga gana ga koy din, Gmail ga ci fonda. Da fondo si no, ni si hin koy. Da fondo si no, ni si hin koy. Yaadin ga, yaadin no da Gmail si no mo, ni portable din da a daray, ni si hin kand'a. Wo-din yaŋ kulu iri ga haw ga salaŋ i boŋ, mate kaŋ ni ga réglages din te, ni ga maa borey ma ne, ngey footey no ngey ga ba, ba i na ngey portable zay ga konda nangu fo, ngey footey din. Da ngey du portable taji a ma ka. Wala mo ngey numéroey, ay n'ay portable zay, ay numéroey din, ay ga ba d'ay du portable taji, ay numéroey ma ye ga ka ngey zeena ra, ngey zeena portable tajo ra koyne. Wala mo, ha'a, ni niimeera bumbo da no daray. Simo kaŋ ni go goy nd'a din, nga no daray. Simo daray, amma ni niimeerey din, ni ga ba i ma ye ga ka, ni WhatsApp zeena ma ye ga ka, ni vocal zeeney ma ye ga ka, ni hayey kaŋ i samba ni se vocal WhatsApp boŋ a ma ye ga ka. Amma niimeera wo daray fa. Araŋ go ga faham? Niimeera daray, amma ni ga ba hayey kulu ma ye ga ka. To, Gmail. Ay ga miila araŋ go ga faham. Yaadin ga Gmail wo day dunguriyandi bumbo, Gmail wo day a nafa portable se, nafa kaŋ a ga te sinda kabuyaŋ. A se no za sintina ay ci araŋ se kaŋ danga day adamayze kaŋ sinda fundi. Araŋ bay kaŋ fundi da a go adamayze ra, hay kulu no adamayze ga hin ga te. A ga yanje, a ga haaru, a ga hẽ, a ga goy, a ga windi, amma da fundi si ni ra wo, nga day no, a kala haŋ kaŋ i te a se. I m'a bare, i m'a sambu, araŋ ga bay day. To, yaadin day no da Gmail si ni portable ra. A se no za gayyaŋ, ay ba ay ma borey cabe mate kaŋ ni ga te ga Gmail feeri nda. Amma hããyaŋey da muraadey kala suuru, kala hinkuna kaŋ iri du ka to video wo-din ga. Yaadin ga araŋ ma feeri araŋ portable ra Gmail email. Zama iri ga haw ga ka goyo ga bo, iri ga haw ga ka goyo ra ga kaŋ da day nga no Gmail si ni portable ra, handi hanno ni go ga koy ga ne ni ma feeri kulu, ni si ma a kaani day. Yaadin ga iri videoey mo, araŋ m'i partager. Da hinkuna ga ci ni video wo hayo sintinay, ni ka iri channel ra yaŋ sintinay, ma guna ne haray, kambe ŋwaari haray, ba ni wo boro zeena no, da ni wo boro sintinay no, no-din wo a hima ma lamba iri se a ga like nooya. Ne haray ni ga di kambe ŋwaari haray. Kambe ɲa fo go beene ya wo, ma lamba a ga. J'aime no, ni lamba iri se j'aime, ni cabe iri se kaŋ video a kaanu ni se, nga mo, wo-din mo ga iri no courage, iri mo iri ma kande araŋ se video kaŋ ga hima nda wane yaŋ, wala wo kaŋ boori ga bisa wane yaŋ bumbo da. Ni ma guna kambe ŋwaari haray ganda ne, haray ganda nooya, ni ga di hantum ciray fo i hantum a ga abonner. Da English ciine boŋ mo no a go i hantum a ga subscribe, ma lamba iri se a ga. Ni ga di cira din ga daray, yoojandiyaŋ hari fo ga ka a se kambe ŋwaari haray. Ni ma lamba yoojandiyaŋ haro din ga, ni ga di hangayze i ga ka i ga sasare ngey boro hinza no ay ga miila. Hangayze koyo din kaŋ go beene wane sintina din ma lamba a ga. Wo-din no ga ni no fondo kaŋ da iri na video te, a mana to boro fo ma partager ni se WhatsApp wala nangu fo. Za iri na video te, ni ga di i ga kand'a ni se, YouTube ga kand'a ni se, mate kaŋ ni vocaley ga ka beene ni tableau boŋ din. I ga cabe ni se kaŋ iri na video taji te, ni ma furo ga guna. Inshallah. Kaŋ manci nda wo-din mo, da Irkoy te WhatsApp no i na video sambu ga samba ni se, ni ga ba ni ma di iri video wane yaŋ duma, ni ga koy ka YouTube ma hantum Zulmey Zamani Officiel, inshallah, ni ga di iri videoey kaŋ manci nda dorandiyaŋ Zulmey Zamani Officiel ra. Yaadin ga araŋ ma abonner, araŋ ma videoey like mo. Abonner yaŋo din kaŋ ay ga ci din, ce follonku no boro ga a te. Ce follonku no boro ga a te. Da ni ban ga abonner ce fo, ni di cira din daray. Ni na lamba yoojandiyaŋ haro din ga. To, abonner yaŋo wo ni si ye ga a te koyne. Ni wo kaŋ go ni boŋ da ga ci video kulu kaŋ ni di ma soobay ga lamba kambe ɲaŋo din ga. Video kulu kaŋ ni di ma soobay ga lamba kambe ɲaŋo din ga. Da ni gonda hããyaŋ wala haŋ kaŋ ga hima nda wo-din, wala mo ma saabu iri se, ba boŋ ize yaŋ no ni ga taŋ iri se commentaire ra, a ga kaanu iri se gumo, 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 commentaire ga kaanu iri se gumo, gumo. Zama nga no ga naŋ iri ma bay kaŋ wallahi a go ga kaanu borey se ga tonton. Ay ga miila kaŋ araŋ go ga faham. Yaadin ga kaŋ manci nda kuukandi iri ma koy furo iri wane video ra ga cabe borey se. Danga mate kaŋ araŋ di nd'a, iri ga furo, Play Store no iri ga furo, neewo no iri ga furo ga Gmailo feeri. Yaadin ga ni ma furo Gmailo ra, ni ma furo Google Play Store, Play Store nooya, nangu kaŋ i ga application sambu. Da ni furo ni ga di a ga kande ni se ya wo, ni ma kar nango. Araŋ di a, connexion, ni ma lamba no-din. Da ni lamba no-din, a ga soobay ga windi. Da ni ga ba mo, ni ga furo Google Chrome, wala mo Google bumbo da ga feeri. Amma iri wo ne day no iri ga furo ga feeri ga no borey ga faham nd'a. Da a kande ni se nango, ni ga di neewo, nin kaŋ gonda Gmail no ga furo no-din. Ni ma ni Gmailo maayo daŋ no-din. Da ni dinya mot de passe, ni ga furo no-din, ni oublier mot de passe, nangu kaŋ ay na kambe daŋ araŋ se din, ni ga furo no-din, i ga kande ni se. Yaadin ga iri wo ne no iri ga furo, zama compte taji no iri go ga feeri. Gmail taji nooya. Gmail taji no iri go ga feeri, ma lamba no-din. Da ni lamba no-din, a ga feeri ni se feeriyaŋ hinza. Ni di sintina pour moi, ihinkanta pour mes enfants, ihinzanta pour gérer mon. To, ngey ya day no, a ma furo sintinay wana ra pour moi din. Da ni furo i ra, ni ma kar ni di beene wana, neewo beene ganda ni maayo hantumo do ganda ni baaba maayo. Yaadin ga iri ma iri maayo hantum neewo, ni ma daŋ iri maayo kaŋ iri ga ba neewo. Ni maayo no ni ga daŋ beene. Ay ga miila araŋ go ga faham, ni bumbo maayo, ganda ma daŋ ni baaba maayo. Yaadin ga iri na iri maayo daŋ beene, iri ma ka ga ganda, iri ma daŋ iri baaba maayo, Iri n'a daŋ nga mo nga neeya, iri ma naanu ne haray boogo din do, kambe ŋwaari haray boogo din kaŋ araŋ go ga di. Ni di ay maayo ne, baaba maayo ne, danga mate kaŋ ay n'a daŋ nd'a. Wo-ne boro fooyaŋ no ay go ga feeri, yaadin ga araŋ ga di maayey fay. Iri ma bisa. Da iri bisa, a ga kande iri neewo. To, neewo wo, ni jiirey no ni ga daŋ. Ni jiirey nda hando kaŋ ra i na ni hay, hando jirbi marje no i na ni hay. Nin wo wayboro no wala alboro no? Yaadin ga ne no da ni lamba ne jiirey do no, iri ma daŋ 1997. Da jiiri 20 no ni se, ni si daŋ jiiri 20. Ni ga laasaabu no, jiiri 1900 marje ga ka sohõ no ga te jiiri 20 ni m'a daŋ. Manti jiiri 20 no ni ga daŋ gaba daya. Yaadin ga ni ma koy handey do, ni ma suuban hando, iri wo iri suuban avril. Avril jirbi marje, iri ma daŋ 22. Araŋ go ga di wala? Boro kulu ma laasaabu nga jiirey nda handey nda hayo. Da ni si bay mo mate kulu kaŋ no hando do ni ga daŋ, hin ga daŋ janvier le premier, da ni si ni handey bay. Iri ma koy neewo nangu kaŋ day lamba din nga mo, nin wo wayboro no ma naanu sintina, da nin wo alboro no ma naanu ihinkanta. Yaadin ga iri wo ihinkanta ra no iri ga furo, zama alboro konto no iri go ga feeri, alboro Gmail no iri go ga feeri. Ni di noodin ni lamba alboro ga no, a ma ka lamba neewo ganda boogo din do. Iri ma furo boogo ra. Da ni lamba boogo ga, ni ga di a ga bisa ga kande ni se ne. To, araŋ di neewo, iri Gmailo maayey no i kande iri se. I ga kande ni se maayi hinka. Ganda wana ihinzanta, da ni di maayi hinka din kulu mana te ni se, ni ga furo ganda wana ihinzanta din ra, ni ma hantum maayo kaŋ ni ga ba ni Gmailo ma continuer nd'a. Yaadin ga iri wo maayi hinko ra no iri ga suuban. Araŋ di sintina i kande iri se maayo, iri baaba maayo no i jin kande ga iri maayo, ihinkanta i kande iri se iri maayo ga iri baaba maayo. Yaadin ga iri wo ihinkanta no kaanu iri se, nga no iri ga suuban. Da ni di wo-din yaŋ mana kaanu ni se mo, ni ga furo ihinzanta ra, ma hantum ni bumbo boŋ se mate kaŋ ni ga ba ni Gmailo maayo ma goy nd'a. Yaadin ga iri wo ga lamba ihinkanta ga, bindo ra wana nooya. Da ni lamba ma ka lamba neewo ganda boogo din ga, a ga bisandi nin. To, da a bisandi nin, neewo mot de passe no ni ga daŋ. To, ne ga ci sanno do, mot de passe fo dumi no ni ga daŋ. Neewo ga boro boobo kulu taabandi, mot de passe wo fo dumi. Mate no ni ga mot de passe daŋ nd'a? Ma si koy ga mot de passe daŋ kaŋ da ni ma haggoy gaba daya i ga ka ga ni Gmailo ta ni ga, boro fo ga hacking ga ta ni ga. Yaadin ga iri ga deedandi borey se mot de passe mate duma no ni ga daŋ nd'a nango wo ra, kaŋ ga naŋ ni mot de passe ma te mot de passe hanno. Misaali, ni ma daŋ harfiize yaŋ, ma daŋ 1, 2, 3 laasaabu alphabet no-ya, ma daŋ 1, 2, 3, ma daŋ danga mate kaŋ ni di iri ma daŋ A, B, C, D, E, F. Danga misaali no ay go ga te din, ni ma ye ga ka ma daŋ hayey wo duma, danga mate kaŋ ni ga di, dollar haalo go no, hashtago din go no, atto din go no. To, iri wo, iri go ga cabe araŋ se day no kaŋ ga naŋ araŋ ma faham. Ni di hayey wo duma kaŋ ay go ga daŋ wo, mate kulu kaŋ no ma naŋ i ra, i duma ma furo ni wane mot de passe ra. Ay ga miila araŋ go ga faham wo-ne yaŋ wo duma wo, mate kulu kaŋ no ma naŋ i ma furo ni mot de passe ra. Ni ma ye ga daŋ 1, 2, 3 koyne. Misaali, 1, 2, 3, 4. Ni di iri daŋ alphabet A, B, C, D neewo sintina ga. Ni di bindo ra mo iri daŋ S haalo din, dollar alaama din, da hashtago din, da at. To, hayey din ra, ba i ra afollonku no ni daŋ, manci doole kala ni m'i duma kulu daŋ. Ha'a, i ra afollonku ga wasa. Ba ize follonku no ni daŋ, a ga wasa, ni ma ka daŋ 1, 2, 3, wala haŋ kaŋ ga me nda yaadin. Manci araŋ di ize follonka wo kaŋ ay daŋ noodin, da ni ga ba ni ga fay da ize follonka din hinne. Da at mo no ni ga daŋ ma fay da nga hinne. Da hashtag mo no ni ga daŋ ma fay da nga hinne. Mate kulu kaŋ no day ma naŋ i ra afo ma furo ni wane mot de passe ra, ma daŋ alphabet, ma daŋ chiffre yaŋ, da wo-din. Maana couleur hinza nooya kaŋ ni daŋ i kulu ga kayna-kayna. Ma kookari mo lambayzey ma te, i ma kubay ize 8, i kulu marganta ma te ize 8 koy beene. Yaadin ga iri wo, iri ga koy iri ga iri mot de passe daŋ iri bumbo wana kaŋ iri ga ba iri ma daŋ. Yaadin ga iri ga daŋ, araŋ di mo iri na tugu, manci hayo fo no, mot de passe secret no. Yaadin ga secret hari wo mo boro ga tugu no. Danga mate kaŋ ay fahamandi araŋ se day no sintina ga, iri wo iri koy ga iri wana daŋ. Araŋ di, da ni na ni wana daŋ ga ban, ni ma guna neewo boogo wo do, ganda boogo do, ni ga di ni ma lamba neewo boogo wo do, ne haray. To, ni ga lamba noodin, nga no a ka ganda ya koyne, Iri ma konda beene ga no borey ga faham, nga no beene ya. Yaadin ga ni ga lamba bo, da ganda no a go, da beene no a go, mate kulu kaŋ no boogo din do day ni ga lamba kambe ŋwaaro din do haray. Za ni lamba a ga ni ga di a ga bisa nda nin, a ga kande ni se neewo. En même temps ni ga di ni laabo kaŋ ra ni go din ra pa ga ka. Manci doole kala day ni wo Nigérien no ni go Ghana ma koy ga Niger numéro daŋ. Ha'a, neewo ni numéro no ni ga daŋ, laabo kaŋ ra ni go numéro kaŋ ni go goy nd'a din mo no ni ga daŋ. Yaadin ga neewo, da ni di a mana kande ni se ni laabo, a ga kande ni se ni laabo bumbo no. Da a mana kande ni se ni laabo, ni ga lamba drapeau din ga, ga laabo barmay. A mana to mo neewo ni ma koddu daŋ mo. Ay ga miila araŋ go faham. A mana to ni ma koddu daŋ. Yaadin ga da ni na ni lamba daŋ, a ga bisa nda ni ma ka neewo. Neewo ni di a te day no, yaadin me neewo ni si hay kulu daŋ. Ne day ni ga lamba. Da ni lamba noodin, ni ga di a feeri ni se ya wo. To, iri Gmail wo a feeri. Iri Gmail wo a feeri. Araŋ di ya, nga no ya ni ga candi candi kala ganda, ni ma lamba boogo wo ga, a ga bisa nda nin, iri ma batu. Araŋ di wala? Iri Gmail wo feeri, ni ga ye ga candi wo-din yaŋ ma koy beene, ma lamba neewo accepter, ni ma lamba boogo din ga koyne. To, araŋ di iri Gmail wo feeri. Sohõ application fuwo wo a feeri iri se. Yaadin ga sohõ ni ga di application kulu kaŋ ni ga ba ni ga a sambu. Application kulu kaŋ ni ga ba, danga fu wo-ne no boro ga application sambu nda. Iri ma misaali ma koy YouTube. Borey kaŋ go no ngey si ga du ga abonné, wala ngey si ga du ga ifo ifo yaŋ te YouTube, wala ifo da ifo. To, da day ni na wo-ne feeri wo kulu, a kulu ga dogon. Ni di iri ka YouTube, iri YouTube feeri, iri ma recherche, Zul Mai Zamani, Zul, iri ma daŋ fayandi, iri ma daŋ mai, iri ma ye ga daŋ fayandi koyne, iri ma daŋ zamani. To, Zulo din nga nda mai, nga nda zamani din fayandi goy kulu game ra. Yaadin ga ni di nga no i kande iri se ya bumbo, za iri go maayo hantum bay di kaŋ i go kanda yaadin ga. Nga no ya ma lamba a ga Zul Mai Zamani. To, ni di Zul Mai Zamani day video ay konto no ka ya. Ni di hantum cira wo ni lamba a ga, ni di za ni lamba a ga ni di cira din daray, ni abonné nooya. To, ni ga di, da Gmail din si ni se, ba ni ba ma abonné a si te. Ni di wala, yoojandiyaŋ haro ka, ni ma lamba a ga. Nga mo, da ni lamba a ga, ni ga suuban hala beene wana kaŋ gonda hangayze hinka, ni ga di hangayze din kaaru a boŋ. To, ni di abonné yaŋo te day nooya. Araŋ di wala, abonné yaŋo te. Ni di da ni go video a guna, ni ga ba ma like. Borey ga ne ngey si ga du ga like. To, wo-ne wo no ni mana feeri, ni di ni like, iri ma lamba kambe ɲaŋo din kaŋ guna beene ga, ni di wala, araŋ di wala, a te. Yaadin ga, nga day nooya, araŋ ma like, ne ni ga video a gaayi. Danga mate kaŋ araŋ di iri na Gmail wo feeriyaŋo cabe, mate kaŋ ni ga te ga ni Gmail feeri nda no a ga goy nd'a. Araŋ di da ni na feeri ni goy nd'a, a ga ni nafa ni portable ra. Iri ga haw ga kande hari boobo ga salaŋ kaŋ da Gmail din si ni portable ra, a si te. Yaadin ga wa kookari ga koy ga Gmail feeri bay kulu, ba ni si waani feeriyaŋo no, du ni ɲa ka fo sina. Da a ne nga si waani ma video a cabe a se, ma ne a ma video a guna a ga feeri, a ga video a guna a ga feeri. A ga dogon araŋ kulu se. Ni mo ma video a guna a ma boori, ni ga hin ga a feeri, manci hay fo gaaba fo no. Iri go care banda.